Kisach li xch'ool ink'a' kixtaw ru xk'anjel, a'an ya taawil naq ink'a' tz'aqal pero k'e aawib' chi k'anjelak sa' junpaat. Li b'ich re xtikib'ankil li Santil Miix xqataw sa' li perel 34, Li mixa xninq'e laj paab'anel Mi Mayor Swinser. Today we have a baptism. If I can have the parents and godparents step out, step forward. Naqatz'aama chiru li kub'iha' te'q'axoq chaq arin chan li padre, na'b'ej yuwa'b'ej. What name do you give your child? And what do you ask of God's church for Aria? Baptism. You have asked to have your child baptized. For doing so, you're accepting the responsibility of training her in the practice of the faith. It will be your duty to bring her up to keep God's commandments as Christ taught us by loving God and our neighbor. Do you clearly understand what you are undertaking? I do. Godparents, are you ready to help the parents of this child in their duty as Christian parents? I do. Aria, the Christian community welcomes you with great joy. In its name, I claim you for Christ, your Savior, by the sign of his cross. I now trace the cross on your forehead and invite your parents and godparents to do the same. Eshkwas kwixin anaquam la olio, ke shishni kiankil li loklach mai hai, spint quad sticky bush goid alinkamak tiralinka quadios. Lady McCall deals Tirikstana Tashak Ku, Tishkoi Tisash Tashak Kamak, Utushkan Tashak Sali Huni Lektua. Tihoko. O God, who for the relief of the poor and the formation of the clergy endowed the priest Saint Vincent de Paul with apostolic virtues, grant, we pray, that afire with that same spirit we may love what he loved and put into practice what he taught. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Naru nakok'ojlaak tooxik chi rab'inkil raatin li Qawa' Dios, laj na'leb' te'nume'q chaq. Qab'ihaq li xb'een lix hu li San Pablo reheb' laj Korinto. K'ehomaq reetal, ex was wiitz'in, aniheb' li b'oqb'ileb' xb'aan li Dios sa' eeyanq. Moko k'iheb' ta li wankeb' xna'leb' jo' xna'leb' li ruchich'och', moko k'iheb' ta li wankeb' xwankil chi moko naab'aleb' xninqal ruheb' sa' xk'ab'a' lix yo'lajikeb'. Li Dios kixsik' ru li maak'a' xna'leb' sa' li ruchich'och' re naq te'kute'q xxutaan li wankeb' xna'leb'. Kixsik' ru li maak'a' xkawilal sa' ruchich'och' re naq taakute'q xxutaan li jwal kaw rib'. Li k'a'ru kub'enaq xwankil sa' b'alb'a lix yo'lajik ut tz'eqtaananb'il xb'aan li ruchich'och' kisik'e'k ru xb'aan li Dios. Li moko a'an ta kisik'e'k ru re xk'utb'al xwankil li k'a' re ru wan, re naq maa'ani tixnimob'resi rib' chiru li Dios. Yal xb'aan rusilal li Dios naq wankex naq wankex rik'in li Kristo Jesus, a'in kixaqab'aak xb'aan li Dios cho'q aj k'ehol qana'leb', cho'q xyo'leb'aal li tiikil ch'oolej jo'wi' xyo'leb'aal li santob'resink ut li kolb'a-ib'. Re naq kama' tz'iib'anb'il sa' li Santil Hu, Ani taaraj xnimob'resinkil rib', chixnimaaq rib' sa' xk'ab'a' li Qaawa', raatin li Dios. Xwas wiitz'in toxik xab'inkil li Salmo naxye chi jo'ka'in. Li xsahilal xch'ool li nab'eek sa' tiikilal. Aleluya. Us xaq re li na'oxloq'ink re li Qaawa' ut q'axal nasaho'k sa' xch'ool sa'eb' li xchaq'rab'. Eb' li ralal xk'ajol te'wanq xwankil sa' ruuchich'och'. Osob'tesinb'ilaq li riyajil li tiikeb' xch'ool. B'ihomaq ut sahilaq xsahilal wanq sa' li rochoch. Li xtiikilal xch'ool twanq chi junelik. Xkutano'k sa' li aak'ab' sa' xb'eeneb' li tiikeb' ru xyu'am. Re re aj uxtaan, tuulan ut tiik ru li xch'ool. Us xaq re li natoq'ob'ank u ut nak'ehok chi to' li xtumin. Ut naxjolomi chi chaab'il li xjunkab'al. Maajun wa taakiib'anq xch'ool. Relik chi yaal naq junelik paatz'el li ani nab'eek sa' li tiikilal. Ink'a' taaxuwaq chi rab'inkil li ink'a' usil esilal. Nasihin chi yo'oon reheb' li neb'a', li xchaab'ilal xch'ool wank chi junelik. Tixtaqsi li rilob'aal chi wank xloq'al. Li ink'a' us xna'leb' taaril a'an ut taajosq'o'q. Tixk'uxuxi ruuch re ut taamayoq sa' xch'ool. Maak'a' taakanaaq wi' li ratawomeb' li ink'a' useb' xna'leb'. A'anin li tij Salmo. Jo'kan naq naxqab'i li raatin li Qawa' Dios xaqli qoobi. Eh, Ex ikinaw cha naq tiricha, hallelujah, pininaw cha ex kaya kawsimi ba? Xaqli qoobi. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Jesus went around to all the towns and villages, teaching in their synagogues, proclaiming the gospel of the kingdom, and curing every disease and illness. At the sight of the crowds, his heart was moved with pity for them, because they were troubled and abandoned, like sheep without a shepherd. Then he said to his disciples, The harvest is abundant, but the laborers are few. So ask the master of the harvest to send out laborers for the harvest. The Gospel of the Lord. Kameang sa Kayakchi. Jesus kixb'eeni chixjunileb' li tenamit ut k'aleb'aal yo chixtzolb'aleb' sa'eb' li ch'utleb'aal kab'l. Kixpuktasi li xchaab'il esil li xnimajwal x'awab'ejihom li Dios ut kixk'irtasi chixjunil li rahilal ut chixjunil li yajel. Naq kirileb' li k'iila tenamit kixtoq'ob'a ruheb' xb'aan naq ch'i'ch'i'inb'ileb' ut cha'chookeb'. Jo'keb' li karneer maak'a' aj ilol reheb'. Toja' naq kixye reheb' li xtzolom, Li q'olom naab'al ut eb' laj k'anjel ink'a' k'iheb'. Chetz'aama b'i' chiru laj eechal q'olom naq tixtaqlaheb' chaq laj k'anjel sa' li xq'olom. Raatin li Qaawa'. Naru nakokojlaak. Kung nakakomon ta asyon chak hanchi ta paltasin choke sa erchi. Today we celebrate the feast day of St. Vincent de Paul. His picture is right here. Anak kwanto kanina eh kilish ning eli San Vicente chen kwai li retalil sa inch. He lived some 400 or 500 years ago, and he's known for caring for people who are sick and who are very, very poor. Kwang chak mare kwang hok le chihap chak chak i na ha na kanaw na khan li tikitasin li haruk li tiah li kwang atkheb sa rahilal. And he's a model for us of what is it, how do we love our neighbor. He shows us how to be a Christian, how to love our neighbor. Isko chako chankiru li rahok chankiru li rapal le ka kach kawa. He lived a hard life early on, a difficult life. He lived a difficult life when he was first born and when he was young. Nak dola chak chak kwang li napal li rahilal malaj li rahilal najk'ul sa' xyu'am chaq. His parents were farmers and they didn't have a lot of money. Lix yuwa'eb' lix yuwa' chaq chaq ink'a' kub'ihomeb' ta pero toq'ob'eb' chaq ru. But St. Vincent was very smart and his parents saw that. So his dad sold the family cow so that he could go to seminary to study to be a priest. Ki ya kiwan chaq chaq ki wan chaq lix k'a'uxl us chaq ki kiwan chaq naab'al lix ketomq chaq ki kixk'ayil li ketomq re naq truuq chi tzolok. And when he was made a priest, he was captured by pirates and became a slave. Naq kiwan chaq chi chixb'eenil aj tij chaq chixchap y a'anaq chik li te'x wan sa' toq'ob'aal li ru. So he didn't have any freedom, but he was a slave. Someone ruled over him and told him to work for them. Kiwan chaq chi toq'ob' li ru re naq a'anaq chik aj k'anjel naq kichape'. But he, despite being a slave, he loved everyone that he encountered, the people that he worked with, and even his slave master. He treated them with respect and kindness. Naq kik'ul chaq li chape' ka'an chaq wan yookeb' chaq xtawasinkil pero ab'anan siempre wan li rahok rik'in chaq ink'a' naq ink'a' najk'e sa' xch'ool a'an wan li rahok y ch'ina us narileb' li jo'k'ihal jo'ch'inal wan chaq xawnikil. And he impressed his slave master so much that his slave master became a Christian. Li li aj chaponel chaq ki ki kichap kichapok re chaq kixtaw ru naq a'aneb' chik ki'ok chik paab'ank re naq ara xe'ok xb'aanunkil li us. And so then his slave master became a Christian, and then St. Vincent de Paul became free. He was no longer a slave. Naq ki'ux chi jo'kan chaq li xjolomil kichapok re chaq ki'ok chi paab'ank anaqwan li ki'ok chik sa' xk'anjel la St. Vincent chaq y a'an li ki'ok chik sa' xk'anjel chi xb'aanunkil li k'anjel. But that time of being a slave changed him, because then what he learned was the only thing that's important in life is the love of Jesus Christ. Naq kiwan chaq sa' li rahilal a'an yaal chaq pero li k'a'ru kixtaw ru chaq re naq kixra li Qaawa' y a'an chik kixyu'ami kixyu'am. And what's important, what gives meaning to life is following Jesus. Xk'ayalil chaq re xtaaqenkil li Qaawa' Jesus. And so he went off and he cared for people who were very poor, who were dying, who were sick. Naq ki'ok sa' xk'anjel chaq anaqwan ki'ok chixb'aanunkil xk'anjel chi raab'al li kristiaan chi rilb'al li yaj xtenq'ankileb' li tenq'ank aran. Because before he was a slave, he liked money. He liked being around rich people and he liked doing rich people things. Naq kiwan chaq chaq sa naril li chi li tumin chaq sa naril tumin jo'kan naq na k'irib chi mare chi k'ulb'al li tumin rik'in li wankeb' xtumin. But then he learned all of that means nothing. What means everything is following Jesus and caring for the sick. Naq kixtaw ru chaq anaqwan maak'a' chik naq k'ul li jo' li najk'ul chaq li tumin chaq anaqwan ki'ok chi xpaab'ankil li Qaawa' re naq a' chik li Qaawa' li wan wi' xch'ool. And that's how we show we are Christians. When we be with people who are sick, when we feed them, when we care for them. For those who have no food, when we give them food. Those who have no water or any drink, we give them drink. That's how we show we are a Christian. Re xk'ulb'al li jo' li rahok, li xk'ulb'al li rahok, li xtenq'ankil li yaj malaj li wankeb' li neb'a' chan xjunil a'an li naraj b'aanunkil. And we care not only for their body material, we hope for healthy bodies, but St. Vincent de Paul, he cared especially for the soul, having a healthy soul. Ink'a' naxik li xch'ool chirix li malaj li xchekb'al li k'a'ru wan re rab'anan yo xk'ehom b'an li xraam chixpaab'ankil li Qaawa' Dios. Having a healthy soul means loving like Jesus, praying like Jesus, doing the things that Jesus did. That's how we have a healthy soul. Li jarub' li xrahom nachal rik'in li raam chan yo xb'aanuhom jo' li naxb'aanu li Qaawa' Jesus. Qaawa' Jesus rahok kixb'aanu xjunes chaq a'an ajwi' li kixb'aanu chaq li re. How we have an unhealthy soul is if we love sin more than we love God. If we do evil things, that's how you get an unhealthy soul. Yo xyehom naq eb' wank li nara li li xb'aanunkil li ink'a' us chan, rab'anan xjayalil naraj raj naq qatyamles li qaam re naq qara li Qaawa' Dios. If we love ourselves more than Jesus, you're going to feel the pain in your soul. Wi naqara aawib' chi numtajenaq chan, taara ajwi' taanaw li rahok rik'in laawaanm. If you love money more than Jesus, you're going to feel it in your soul. Naq mas sa nakawil li tumin chan, ara taaweek'a sa' laawaanm. If you like having power and bossing people around, being the tall man and telling people what to do, you're going to feel it in your soul. Si wank li naq nimob'res rib' naq nimob'res lix wankilal chan xb'een li komon malaj xb'een li ch'uut chan, ara taaweek'a sa' laawaanm. But to be a good Christian is to be like Jesus. Jesus served people. As he says, if you want to be first, you have to be last. Be the servant of all. Jo'kan naq kixye li Qaawa' Jesus naq rik'in li rahok chixjunil chan jo'kan naq naraj raj naq li traj li okenk jo' chixb'eenil chan naraj a'anaq ajwi' chi cho'q rela' ajwi' chi junelik. St. Vincent de Paul lived that out in his life. And he lived a holy, holy life following after Jesus. Kiwan chaq li San Vicente a'an chan kixb'aanu jo' li kixb'aanu li Qaawa' Jesus, kixra chixjunil jo'kan naq a'an chik lix b'aanuhom xyehom li us chaab'il laj San Vicente. So St. Vincent de Paul died about 500 years ago. Lix yuwa' laj Saint Vincent kamenaq mare 5,000 chihab'. And we know if someone dies and you put them in the ground, the body turns to dust. Li nakam junaq chaq nakanaw chi yaal naq nakamuq chaq xikre li xcha'al okre chi jo' naq xikre chi ch'och'il. But there's a miracle with him demonstrating his holiness of life. His heart is still here. It did not turn to dust. Ab'anan chan yaal naq naq li tz'ejwalej chan na na xik chi maak'a'e na xik chi pojtz'in chan pero li raam xmusi. His bones as well, they did not turn to dust. Li aanmej a'an li ink'a' xikre chi xik jo' li poj chan. Yo yo. So that's a miracle right there. If you were to go to France, you could see his heart and you could see his bones. A'an li li sachb'a-ch'oolej li yo chi uxman. That's a miracle. Again, we know when people die, they turn to dust. But St. Vincent de Paul, his heart and his bones are still here on earth with us. A'an yo kihom naq yaal li li raam a'an ink'a' kiru ki ko chi pojtz'in chan pero set li yo yo wan chi junelik. And that's a grace given by God, showing that St. Vincent de Paul, he lived a good life. Li A'an li sachb'ach'oolej k'eeb'il b'aan re li Qaawa'. And so let us continue to pray for his prayers that we be able to be like Jesus, to love like Jesus, and to serve like Jesus. Naraj taqak'e qach'ool qak'a'uxl chi tijok chi tz'aamank chixjunil cho'q re li Qaawa'. Jo'kan taxaq. B'antiox. Okay. Can I have the parents and godparents join me up here? At kanamikwal ut junelik Dios, laat xataqla chaq la kwalal sa ruchich'och' re kokolb'al chiru li xwankilal la nisa ut re qak'amb'al sa' li xxaqenkil la loq'al. Nakatz'aama chawu naq li k'uula'al a'in maak'a'aq chik li kanab'anb'il maak rik'in chihilanq b'an sa' xch'ool la Santil Musiq'ej, nakatz'aama a'an sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesukriist. Jo'kan. Re naq taawanq aawik'in li xwankilal li Qaawa' Jesukriist, laa'in tatintu rik'in li oleo re b'oqb'al sa' xk'ab'a' ajwi' li Qaawa' Jesukriist li nawank chi junelik junq'e junq'e kutan. Jo'kan taxaq. Ok re chi kub'eek xha' li k'uula'al a'in, chiqak'e reetal k'aru xyaalal li b'ar wan taa'uxmanq li mone'k ok tuam li anach'ab'resink rik'in li tij ok wi' ke chi elajik, chiqatz'aama chiru li Dios naq li k'uula'al a'in taatolaq sa' ak tuam rik'in ak Santil Musiq'ej. Loq'oninb'ilat taxaq at Nimajwal Dios Yuwa'b'ej xb'aan naq xatob'tesi chaq li ha nach'ajob'resink ut nakootu'ak. Loq'oninb'ilat taxaq at Dios K'ajolb'ej. Loq'oninb'ilaq taxaq chi junelik at Qaawa'. Loq'oninb'ilat taxaq at Dios K'ajolb'ej at Qaawa' Jesukriist, xb'aan naq sa' li xk'ajlasa naq kihob'e'k, xb'ohe' chaq ha' rik'in kik' re naq taatolaq li Santil Iklees sa' xk'ab'a' la kamik ut la waklijik chi yo'yo. Loq'oninb'ilaq taxaq chi junelik at Qaawa'. Loq'oninb'ilat taxaq at Santil Musiq'ej, xb'aan naq laa'at xattulok re li Qaawa' Jesukriist naq kikub'eek xha' sa' li nima' Jordán re naq taakub'eeq qaha' aawik'in. Loq'oninb'ilaq taxaq chi junelik at Qaawa'. Chasantob'resi taxaq at Dios Yuwa'b'ej li ha' a'in tub'tesinb'il aab'aan re naq li taakub'eeq xha' taach'ajob'resiiq chiru li maak ut taatolaq jo aawalal aak'ajol. At Qaawa', chaqab'i taxaq qatz'aamahom. Chasantob'resi taxaq li ajl a'an yoob'tesinb'il aab'aan re naq li taakub'eeq wi' xha' sa' li xkamik ut xwaklijik li Qaawa' Jesukriist taawanq jo' rilob'aal laawalal li Qaawa' Jesus. At Qaawa', chawab'i taxaq qatz'aamahom. Chasantob'resi taxaq li ajl a'in yoob'tesinb'il aab'aan re naq li Santil Musiq'ej chik'ehoq li ak' yu'am re li sik'b'il ru aab'aan ut taakanaaq jo' xcha'al laatenamit li Santiklees. At Qaawa', chawab'i taxaq qatz'aamahom. Ex na'b'ej yuwa'b'ej, ex na'chinb'ej, yuwa'chinb'ej, xkub'e ajwi' chaq eeha' junxil, us naq anaqwan teesume wi' chik leesimaatin eek'ulum chaq. Rik'in xsuumal eere teechaq'b'e li Santiklees li taak'uluq re li k'uula'al ok eere chi xtz'eqtaanankil chixjunil li nakomaakob'k wi', ok eere chi xsumenkil leeb'oqb'al xb'aan li Qaawa' Jesus. Teete b'i' leeraatin naq tiril chixjunil li ink'a' us, li xnimankil li qapaab'ahom naraj xate naq teera lee Qaawa' Jesus ut li raatin ut teetal eq'e chi xraab'al leeras eeriitz'in. Ex ex na'b'ej yuwa'b'ej, ex na'chinb'ej yuwa'chinb'ej, rik'in li kub'iha' li k'uula'al a'in tixmaatani lix tohom li Dios sa' xk'ab'a' li Santil Musiq'ej sa' aab'een taawanq xb'eresinkil sa' li qapaab'ahom Katolika. Maa'ok li maa'usilal sa' xch'ool chinimanq b'an rusilal li Dios rik'in. Chi jo'kan tento teetz'eqtaana li maak ut tento teesume li qapaab'ahom, lix paab'ahom li qaSantiklees Katolika li taakub'eeq wi' xha' li k'uula'al a'in. Matzetz'eqtaana laa tza'. Taqatz'eqtaana. Todos, for everyone. Chiqajunilo. Matatz'eqtaana chixjunil li ralohom. Taqatz'eqtaana. Matitz'eqtaana chixjunil li xk'anjel. Taqatz'eqtaana. Ma nakapab li Nimajwal Dios Yuwa'b'ej aj Yob'tesinel choxa ch'och'. Naqapaab'. Ma nakapaab' li Qaawa' Jesucristo ralal li Dios tolanajaq rik'in kalak laj na Santa Maria junelik tik tuq'ixq. Naqapaab'. Ma nakapaab' li Qaawa' Jesucristo li kikam kiwakli sa' xyanqeb' li kamenaq ut k'ojk'o chik anaqwan sa' xnim uq' li Dios Yuwa'b'ej. Naqapaab'. Ma nakapaab' li Santil Musiq'ej ut li Santiklees Katolika. Naqapaab'. Ma nakapaab' li xjunajinkil rib' eb' li sant, li xkub'al xkuyb'al li qamaak li xwaklijikeb' li kamenaq ut li junelik yu'am. Naqapaab'. A'an a'in li qapaab'ahom, a'an a'in xpaab'ahom li Santiklees Katolika li naqasume chi anchal qach'ool sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesukriist. Jo'kan. Taxaq. Okay. So can we get someone? Solomon. Ma tera taakub'eeq xha' li k'uula'al a'in sa' xpaab'ahom li Santiklees Katolika li toje' xqasume. Okay. All right, Sa' xk'ab'a' li kub'iha' le k'uula'al xmaatani li xyu'am li Dios, li yu'am a'in tento taakiiq toj reetal tatz'aqloq ru rik'in xtenq'aal li Santil Musiq'ej, saqsaq chik ru xyu'am kutanob'resinb'il chik re taak'anjelaq chirixeb' lix komon, chi jo'kan le k'uula'al taak'ulmanq anaqwan rik'in li santil b'isma jo' tuutuukil mayej choq' re li Dios. Li Nimajwal Dios xYuwa' li Qaawa' Jesukriist, li xqakol chiru li maak ut xk'e aawe jun aayu'am rik'in aju Santil Musiq'ej, a'an chi'osob'tesinq taxaq aawe rik'in li santil b'isma re naq taakanaaq xcha'al li Kriist sa' xyanq li xtenamit li x'Iklees. Jo'kan taxaq. At kalulal kulal wank chik aawik'in li xyu'am li Yos rehat chik li Kriist li santil tikir a'in a'an laj reetalil naloka laawankilal jo' ralal xk'ajolat li Yos. K'amol-b'eheb' chalqu laana' laayuwa' chi jo'kan tat'eeq sa' tiikilal jo' naraj li Qaawa' jo'kan taxaq. K'ulumaq li xkutan xsaqenk li Qaawa' Jesukriist, laa'ex na'b'ej yuwa'b'ej, na'chinb'ej yuwa'chinb'ej, sa' b'een chik wank rilb'al li kutan saqenk a'in re naq taakiiq ut taanimaq taab'alje'q leek'uula'al xkutan xchalk li Qaawa' Jesukriist chixpaab'al Dios chu tz'aqal re ru ut chi jo'kan rechb'eeneb' li sant tixk'ul li Qaawa' sa' li xnal ru xkutankil. I welcome the newest member of our church, Aria. Meantime. Oggi c'è scuola sacramento di Cocaccio Tornado. Qayehaq re li Qaawa', At Qaawa' nakatz'aama. A'in nakatz'aama sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesukristo. Jo'kan taxaq. Chooxaqliiq. Naq chi li qab'ich xe'xkawresi li xokok mayej, jo'kan naq wi li cheekel winq te'xik xokok re li loq'laj mayej. Ab'anan wanq naqab'ich re li ofrenda ut re xokok mayej. Li qab'ich xqataqsi xaqlaju re li Santa Cecilia sa' li rochoch li Dios re Julio. Thank you. O God, who enabled Saint Vincent to imitate what he celebrated in the divine mystery, grant by the power of this sacrifice, we too may be transformed into an oblation acceptable to you, through Christ our Lord. Kixmayeja rib' re xcha'b'al li kamk, re xxaqab'ankil xwankil li xwaklijik chi yo'yo ut chi jo'kan tixq'axtesi cho'q jun santil tenamit, jun teep chi tz'aqal aj paab'anel. Jo'kan b'i' at Qaawa' naqanima ru laaloq'al ut koxb'eeneb' li anjel koxb'eeneb' li sant taqasum b'icha chi jo'ka'in. Relik chi yaal naq santat at Qaawa' laa'at li xyo'leb'aal chixjunil li santilal. Chahoy taxaq laamusiq' re xsantob'resinkil li yeechi'ihom a'in re naq taajalaaq ru cho'q qe chi tz'aqal xkik'el li Qaawa' Jesukriist. A'an utan naq kixq'axtesi rib' chi rahob'tesiik, kixchap li wa, kichoxink chakro, kichaq'ik, kixye reheb' li xtzolom ut kixye. Chak'ul ut chatzeka chejunilex, a'in li tzekemq li naq'axtesiik sa' eek'ab'a'. Jo'kan ajwi' chirix li wa'ak, kixchap li sek, kichoxink wi' chik chakro, kixk'e reheb' li xtzolom ut kixye. Chak'ul ut chex'uk'aq chire li sek a'in, a'in li sek re li kik'el cho'q re li ak' ut junelik sumwank, li kik'el li taahoye'q sa' eek'ab'a' ut sa' xk'ab'a' naab'aleb' re xch'ajb'aleb' li maak. Cheb'aanu a'in re xnimankil injultikankil. Chikatab'asi li xmaal xloq'al li xsakrameent li qapaab'aal. Jo'kan b'i' at Qaawa' laa'o li naqajultika ut naqaninq'ehi li xkamik ut li xwaklijik chi yo'yo laawalal, naqayeechi'i chawu li wa re li yu'am ut li sek' li naxk'e li kolb'a-ib', ut naqayoxi naq xoohaakol chi k'anjelak rub'el laawoq rub'el laawuq'. Chakuy taxaq qamaak at Qaawa', chak'e taxaq naq laa'o li nokotz'aqonk rik'in li xtz'ejwal xkik'el laawalal toomokaq toojunajiiq xb'aan li Santil Musiq'ej. Chijultiko'q aawe laa Iklees li wank jun sut rub'el choxa re naq tz'aqalaq ru rik'in li rahok rochb'een li Papa Francis, rochb'eeneb' li na'ilok re laatenamit. Chijultiko'q ajwi' aawe eb' li qakomon kamenaqeb' jo' ajwi' chixjunileb' li xe'kamk sa' tiikil rik'in royb'eninkil li xwaklijikeb' wi' chik chi yo'yo, chak'ulub' taxaq chi rilb'al xsahil aawu sa' choxa. Chakuxtaana taxaq qu, choohaatenq'a taxaq re naq qochb'een li ralal laj Santa Maria, junelik tuq'ixq ut xna' li Yos, qochb'een San José li xloq'laj b'eelom, Koxb'eeneb' ajwi' li apostol, koxb'eeneb' li santil li xpaab'ank chaqo' sa' ruuchich'och', tutzakank sa' junelik ruhom, ut junelik taqalaq an taqanimal ru la local sa' xk'ab'a' la Walal li Qaawa' Jesukriist. Xb'aan li Qaawa' Jesukriist rik'in a'an ut sa' xk'ab'a' a'an, aawe at Nimajwal Dios Yuwa'b'ej, sa' xsumenkil li Santil Musiq'ej, chixjunil li loq'al jo'q'e jo'q'e kutan. Li Qaawa' Jesukriist koch'o ut kixchaq'rab'i, chitijok chiru li Qaawa' Dios, jo'kan naq laa'o chi anchal qach'ool qayaab'a li xk'ab'a' chi jo'ka'in. Cho'aqolaq taxaq at Qaawa' chiru li ink'a' us ut chak'e taxaq li tuqtuukil usilal sa' qayu'am re naq tenq'anb'ilaqo rik'in laj usilal maajoq'e chik toomaakob'q ut tookole'q chiru li ch'a'ajkilal naq naqoyb'eni li xmaal xchalik li Qaawa' Jesukriist. At Qaawa' Jesukriist laa'at xate chaq reheb' li apostol, Li tuqtuukil usilal teekanab' eerik'in, li tuqtuukil usilal tink'e eere. Ake taxaq sa' aach'ool kama' chak'e b'an sa' aach'ool li xpaab'aal la Santil ut jo' xate chaq. Chak'e taxaq qe naq toowanq sa' tuqtuukil usilal ut sa' junpaat ru ch'oolejil, laa'at li tuqtuukat ut wank aawankil jo'q'e jo'q'e kutan. Jo'kan taxaq. Chiwanq taxaq eerik'in li xtuqtuukil usilal li Qaawa' Dios. Jo'kanaq taxaq aawik'in. Chak'e xsahil eech'ool cherib'il eerib'. B'antiox re li Dios. ruchich'och', us xaq reheb' li b'oqb'ileb' chixtzekankil li loq'laj wa a'in. Xk'ulb'al li Qaawa' Jesus sa' li perel kaahib' re li latin, wa jaltesinb'il re Mayor Obispo. Tihoko. Renewed by this heavenly sacrament, the Lord, we implore that just as we are prompted by St. Vincent's example to imitate your Son in his preaching of the gospel to the poor, so too we may be sustained by his prayer. Through Christ our Lord. Amen. Few acknowledgements. Jo'kan ut, qakomonex chayterilb'al ma sa sa' leech'ool. B'antiox re li Qawa' Dios, qaninq'ehi li santil miix anaqwan chiru li loq'laj kutan anaqwan sa' qakomonex. Maak'a' li nawaj ninye re lex qakomon nekexchal sa' Baelo Paz, texnume'q chi ch'ina tzekank sa' li kusiin chejunil. Jo'kan ajwi' Iñan Creek. Iñan Creek texnume'q ajwi' chi tzekan aran sa' li kusiin. Jo'kan ajwi' sa' Hikiti texnume'q chi tzekan sa' kusiin. Jo'kan ajwi' aran San Lucas Aguacate. Naqatz'aama cheru naq texnume'q chi tzekank sa' li kusiin chejunil maajun naqaj naq ink'a' taatzekanq ex qakomonex. Mare t-oso'q li qach'ina sek', teek'e b'ayaq eetiemp. Hoon kixtzekank, meek'oxla naq ink'a' kixtzekank malaj t-oso'q li qasek'. Yal jun reek'ankil tinye eere. Pero tootzekanq chiqajunilo re naq saasa sa' li qach'ool naq tooch'inaq'aje'q re xqakomon. Jo'kan ajwi' laa'ex qak'aleb'aalex, nintz'aama cheru jarub' li saaj winq numenqex chi tusuk li qasek' sa' li kusiin. Jo'kan naq b'aanumaq usilal te'qak'e chi tzekank li qula'. Teeseeb'a xnumsinkil li loq'laj tzekemqej chiru li meex re naq koko te'tzekanq li qula' ex qakomonex. Jo'kan naq a'in li nanke eere, texnume'q chi ch'ajok, texch'ajoq sa' li ha' sa' li piil ex qakomon. Jo'kan naq a'in nach'olob' cheru re xqokomonex maa'ani naqaj q'ajk chi ra sa' li xch'ool, tz'okaaq ut taaq'ajq, ink'a' naqaj a'an, tooch'inatzekanq chiqajunilo. Jo'kan naq a'in naxye re re xqakomon, Chekuyumaq ajwi' a'in. Mare wank chik junaq raatin aj k'amol b'e, hoon ajwi' na'aatinak re xqakomon. I just want to say thank you, Patios, to the leaders of the church here in San Vicente. Thank you to the musicians for the music. Thank you to the mayordomos for preparing all this. And especially thank you to the catechists who are leading this church. And I think it's, it's good to recognize those who put this together. So let's recognize all the leaders of the church here in San Vicente. This is a three-part blessing. Hokan Tashak, three bases, tres bases, Hokan Tashak. Li nima quadius tukobe sashkaba li ralal tolahanak rekim li kalok lach na Santa Marie chiosok te sing tashak akwe lahat nabe li nakaba antoshi re li Dios li shtolahik la kolal hain utishke tashak chi numatehnak sahil achol renak aquamin la kolal munilek tishtihok tishbenan tashing chu li Dios. Li nima qual Dios tukobe ach kehol tuam chiosok te sing tashak akwe la a tukobe renak tasham shpe la kolal akohal chi shbabankil li kakwa Jesu Christ. Li Nimajwal Yos Yuwa'b'ej, li xk'ehok ke li junelik yu'am sa' xk'ab'a' li kub'iha', chi'osob'tesinq taxaq eere laa'ex chejunilex re naq junelik kaqex roq ruq' li x'Iklees wankex wi' ut chik'ehoq taxaq eere li xtuqtuukil usilal. Chexosob'tesi taxaq li Nimajwal Yos Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej ut Santil Musiq'ej. Li Qaawa' Yos taxaq chib'eresinq eere, chek'e xloq'al li Qaawa' rik'in leeyu'am. Us b'i', jo'kan naq kiraqe' li santil b'ich, sa' komonil chi k'ojk'o eerik'in, malaj li qab'ich a'an re xchaq'rab'inkil ut eb' laj k'amol re li Santil Hu te'xk'e wi'chik sa' xna'aj. Li b'ich re xb'antioxinkil li santil b'ich naqataw sa' li perel 29 re li qahu Santa Cecilia, Naqab'antioxi at Qaawa' Dios xwankil re Nuevo Toledo. Jo'kan b'i', ex was wiitz'in, chan ru nokotawmank chiru.